am the business development and marketing manager in Project Galaxy. So I got into crypto, I think when I seriously got into crypto, it was back in 2017. I was an early adopter of the Ethereum chain. Yeah, but my first interaction with the blockchain is back in 2013, where that's when I actually received my first Bitcoin, translating some documents in the deep web. So yeah, you can say that was a crazy time, but I guess because I was quite young and foolish back then, I didn't quite understand. And the concept of the blockchain is still quite new at that time. So I didn't take too much care about my private keys. So it's now so I have 5 Bitcoins being locked in an old computer, and I don't have the access to it right now. Man, that's really, really sad. It's like in Thailand, with that amount of money, you can actually like buy some great condos in the town. Man, I feel your pain. Yeah. Oh God. Yeah, but it's like you're one of the crypto OGs, so you're gonna like have a lot of knowledge about the blockchain and like you have passed many bear markets, right? Yeah, I wouldn't say I am an expert on this, but I think I was just lucky enough to be early in a sense. So yeah, I think a lot of guys are much more active compared to me when it comes to DeFi, NFT, and also GameFi. But after year 2017, I decided that trading is just not my cup of tea, as it takes too much of your mental strength. You have to always you always have to look at the charts, and to be honest, that's too stressful for me. Yeah, I feel that too. Everyone has their feelings when they're like doing the futures, and there's an SMS say that your position got liquidated. And oh God. That's like the very first thing that comes when you like try to play futures with high leverage. Yeah, great. So yeah, let me like translate about your bios to our community first before like we move on to like several question here ครับก็อันนี้เนี่ยก็คือเป็นดารินเนาะก็คือเขาอยู่ในทีม Project Galaxy นั่นแหละครับปัจจุบันเขาเป็น BD กับเป็น Marketing Manager ให้กับทางฝั่งของ Project Galaxy เองนะครับก็ประวัติของเขาเนี่ยคือก็ค่อนข้างเจ๋งเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ในวงการคริปโตมาตั้งแต่ปี 2016 นะครับก็คือแบบช่วงก่อน Bubble ICO เองนะแล้วก็จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ตั้งแต่ก่อน 2016 เลยด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆครั้งแรกสุดเลยเนี่ยที่เขาได้มาแตะต้องเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยคือในปี 2013 นะ2013คือแบบเริ่มแบบ early มากๆนะคือเกือบ10 ปีที่แล้วอ่ะแล้วในตอนนั้นเนี่ยเขาได้รับ Bitcoin ครั้งแรกเพราะว่าเขาไปทำงานบน Deep Web นะครับทีนี้เนี่ยปัญหาคืออะไรคือเขาก็ทำงานเขาก็ได้เงินใน Bitcoin สมัยก่อน Bitcoin มันแบบไม่ถึง$1อะไรเงี้ยนะเขาก็แบบได้มา5 Bitcoin แต่ว่าแบบสมัยก่อนเขาก็ไม่รู้เรื่องไงเขาก็ไม่คิดว่าแบบมันจะมูลหรือมันจะอะไรเขาก็แบบทำไปงั้นแต่ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้5 Bitcoin ที่เขามีตอนนั้นก็คือถูกล็อกหายไว้ตลอดกาลเรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมก็เจ็บแทนเลยก็คือเงินแบบหลายล้านหายไปกับตานะครับก็อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เนาะสำหรับใครที่แบบมี Bitcoin อะไรก็เก็บอยู่ไว้ดีๆนะครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้แบบถือว่าเชี่ยวชาญในส่วนของแบบการเทรดอะไรอย่างนี้มากขนาดนั้นนะเพราะคือผมก็ถามเขาว่าอย่างนี้เขาก็น่าจะผ่านตลาดหมีมาเยอะอะไรอย่างนี้แน่เลยเขาบอกแบบคือเขาส่วนตัวเขาไม่ได้เทรดเยอะเพราะว่าแบบเทรดแล้วมันเครียดไปอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็คือแบบประวัติโดยสังเกตนะเกี่ยวกับดาริน so yeah great we just translate like your bios about into our Thai communities and we just like talk about your 5 Bitcoin that was locked up but yeah let's go on to like the first question here so that we won't waste our time the first question here is that as always
every project that's come here like have their stories, like Project Galaxy as well. Could you like explain to us like a bit what is Project Galaxy and what is the problem that they're trying to solve? Yeah. You can imagine. So Project Galaxy is the largest Web3 credential data network in the world. We help developers and also organizations to leverage NFTs and also digital credential data to build better products and communities in Web3. And for those who are not too techy in a sense, you can also imagine us quite similar to Google or Facebook ads of the Web3 environment. And also decentralized version as well. We provide tools to allow projects to read and curate on-chain data to determine their target audience or their ideal target audience. So I think one of the problems that we have, especially moving forward to the Web3 environment, is that we don't have a social profile anymore, right? But what we do have is all those on-chain activities that might perhaps can serve as a Web3 profile as well. So this is what Project Galaxy is trying to do in a sense. And as of now, we have more than 300 protocols and organizations currently thriving via Project Galaxy's credential data network and also application modules. In total, we have launched more than 2,300 marketing campaigns since 26th of March 2021. And we have more than 1,500 credential data sets curated in the network, covering more than 4 million wallet addresses in the Web3 environment. And also for our personal platform, we have 1.4 million blockchain wallet users registered for our Galaxy ID. More than 40,000 or 400,000? I mean, like, you mean for the Galaxy ID? Yeah, the Galaxy ID. It's just, I didn't catch it correctly that much. My internet connection just dropped a bit there. It's okay. So for Galaxy ID, we have more than 1.4 million. Oh, 1.4 million. I see. Yeah. I heard like four something, so I'm not sure if it's like great. I see. So when you're mentioning like you're kind of like Google or Facebook or Web3 because you build the credential for like when we talk about Facebook, we all know that it's like the place where you can show our identities to the network in the Web2 network, right? Let's say like I'm on Facebook, then I have my personal data recorded, but it's on the server of Facebook. But here in Galaxy, can I say that it's kind of like you're trying to identify yourself using the activities on the blockchain, using the on-chain data to create the credentials? Is it like kind of like something like that? You can say that sort, but it only shows your wallet address though. What we can help you to achieve though is like, let's say that you're a DeFi project and you would like to find someone who has traded, swap, or even stake for more than 500 USD, right? Then because these are all on-chain activities, so we actually just aggregate them and also put it into our credential data network. So when they need it, they can actually just they can find those people very quickly. So that's what I meant. That's what I meant when I say we can help you to determine your ideal, to identify and also help you to identify and also incentivize those your ideal target audience. I see.
The core value of the project, I see, is mostly on the project that sometimes they want to reach out the specific users that have, let's say, several journey of the on-chain data. So the project Galaxy can index that very easily because of their services, right? Yes, exactly. I see. I think one of our core strength is through indexing, right? And also, because our platform is very user friendly in a sense, I do think that what we try to position ourselves is to be the bridge between Web 2 and Web 3. Mm-hmm. So we can also, we want to make the journey of transitioning from the Web 2 environment to the Web 3 environment as easy as possible. Mm-hmm. And also by providing the tools to incentivize those type of users, I think we utilize the power of NFTs to do so. So the projects that we have worked with, they have, I think, in a sense, they've been using our tools to launch many interesting campaigns for their OG users and also for newcomers as well. Mm-hmm. I see. So before we getting too much ahead of ourselves here, I think this is quite a long conversation. Let me translate this into Thai so that our communities can learn about what Project Galaxy actually is. โอเคครับก็ตะกี้เนี่ยคำถามแรกเลยนะผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนที่รู้แล้วแหละแต่ก็ในขณะเดียวกันก็มีหลายคนที่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Project Galaxy เนี่ยคืออะไรนะครับก็เดี๋ยวผมจะพูดไว้เป็นในลักษณะนี้แล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Project Galaxy เขาบอกว่ามันเป็น largest data credential network นะครับคอนเซ็ปต์ของมันคือยังไงนะครับก็คือว่าcredential เนี่ยภาษาไทยมันแปลว่าอะไรผมคิดคำแปลไม่ออกถ้าใครนึกออกบอกได้นะคือ credential มันเป็นเหมือนแบบเครื่องยืนยันอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เนี่ยไอตัวยืนยันเนี้ยมันทำไมคือเขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นตัวยืนยันให้กับเว็บ3นะครับซึ่งให้อธิบายง่ายๆเนี่ยคือเราเป็นเหมือนกับแบบคล้ายๆ Google หรือแบบ Facebook ให้กับตัว Web3 เนี่ยแหละแต่ว่าเป็น decentralized นะครับแต่ว่าเวลาเราพูดถึง Google เนี่ยคือจุดประสงค์หลักของ tools ของ Galaxy ที่เขาบอกมาเนี่ยครับคือเขาอยากให้มันเป็นจุดที่เราสามารถแบบอ่านหรือ curate แบบจัดเรียงข้อมูล on chain data อะไรอย่างเงี้ยได้ครับเพราะว่าแบบคืออย่างนี้ว่าผมพูดถึง Google กับ Facebook ตะกี้เนี่ยคือตัว Google แล้วก็ Facebook เนี่ยความสามารถของมันคืออะไรนะครับคือ Google ใช้ค้นหา Facebook ใช้เป็นพื้นที่โซเชียลมีเดียที่เราสามารถมีตัวตนของเราแล้วก็แชร์สิ่งต่างๆได้แต่ Project Galaxy เนี่ยสิ่งที่เขาทำคือเขาบอกว่าเฮ้ยบางโปรเจกต์เนี่ยเขาต้องการที่จะหา user ที่ interact กับon chain data ในลักษณะแบบ1 2 3 4แบบนี้นะครับถ้าเป็นปกติทำยังไงคือเด็กก็จะต้องมานั่งเสียเวลาแบบมานั่งดูว่าเขาต้องมานั่งดึงหาสเปซกระเป๋าที่มันมีอย่างนี้1 2 3 4แล้วมันกินเวลาเขานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ Project Galaxy ทำคือ Project Galaxy เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนแบบคนที่คอย index หมายถึงว่าแบบคอยดึงหา reach ไปหา user ต่างๆด้วยการออกเป็น NFT หรืออะไรอย่างนี้ให้นะครับตาม journey ที่เขาต้องการคือเราจะเห็นว่าไอ้ Project Galaxy ช่วงแรกเนี่ยมันก็จะมี quest ว่าแบบยูทำ1 2 3 4ยูได้ NFT นี้ยูทำ1 2 3 4ยูได้ NFT นี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางโปรเจกต์เนี่ยเขาต้องการคนที่มี user journey ในลักษณะแบบนึงแล้วบางทีโปรเจกต์เขาไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งทำตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการค้นหา user ที่ทำ journey อะไรต่างๆที่มัน specific มาเนี่ย Project Galaxy เนี่ยจะสามารถทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นได้ด้วยการใช้ในส่วนของ NFT เข้ามานะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของตัว Project Galaxy เนาะว่าคืออะไรนะครับ so I just heard you mention about like what Project Galaxy is trying to do is like bridge Web 2 and Web 3 right can you clarify more about this bridge that you're trying to build between Web 2 and Web 3 like what is the concept behind this for example, right, even before Deppin has launched on Binance and became the focal point in the Web3 environment, we actually ran a campaign with them
So what we did for them is let me just get my facts check real quick. I'm so sorry. Sure. Yeah. So for the campaign, it's just basically asking them to download Stepend from their official site and have to buy a sneaker in app and move to earn $50. Oh. So yeah, so we can through our modules they can actually set up this type of campaigns, right? And for the campaign, they actually have approximately 3,394 qualified users. I see. So it's like what you're trying to index is not only on Web3, but you're trying to reach the users that are on Web2 to make the data like to make the credential available on chain as well, right? Yeah. For us, I do think that for Project Galaxy, of course, what we focus is more on would be the on-chain data, but I do think that in the future that there wouldn't be a term Web 2 or Web 3 anymore, because imagine back in 2000 in the 2000s, like people aren't going to tell you that, hey, I'm actually building a letter system built on top of TCP/IP, which by today's term, it would just be like a messaging app, right? So I do think that we're going to have that transition period where people won't actually recognize, people don't actually know the difference between Web 2 and Web 3 anymore. I see. Then this is like a very interesting concept because like when we talk about Web 3, we tend to ignore Web 2, right? Because the narrative of Web 3 is to disrupt the Web 2 technologies. But this is like an interesting concept that the project Galaxy is trying to achieve, like to not to disrupt, but trying to blend these two concepts together to make them like coexist in the same internet era. Is it? Yeah, I just think that the word disrupt is I think it's half complete in a sense. What we are trying to do is to construct. Before you have to construct a new site, what's the first thing you have to do? You have to deconstruct the old site, right? And then you can start the process of constructing a better building or a better site, right? So I think what we're doing is essentially that. I see. So I see. That's great. Let me like translate this section of the whole Web 2 Web 3 narrative in Thai first, because I find this very interesting. Okay ครับก็คือตะกี้เนี่ยทาง Darren เขาพูดถึงเหมือนว่าสิ่งที่โปรเจกต์ Galaxy จะทำเนี่ยคือเขาอยากจะ breach นะครับเขาต้องการที่จะลดช่องว่างระหว่างเว็บ2กับเว็บ3นะครับแล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลยสงสัยว่าอยากให้เขาขยายความเพิ่มหน่อยว่าแบบมันเป็นยังไงนะครับคือตรงนี้ทาง Darren เขาก็บอกเหมือนกันนะครับว่าในส่วนของเวลาที่โปรเจกต์ Galaxy ทำเนี่ยคือแน่นอนว่าเขาเนี่ยทำหน้าที่แบบ index user ต่างๆจากindex user ต่างๆจาก on chain data นะแต่ว่าจริงๆสิ่งที่เขาอยากทำคือเขาต้องการที่จะเชื่อมโยงข้อมูลจาก Web 3 เข้ามาเป็น credential บนเว็บ3ด้วยเหมือนกันซึ่งสิ่งเนี้ยมันจะทำให้ use case ต่างๆบน Web 2 เนี่ยสามารถนำมาใช้บน Web 3 ได้แล้วมันสามารถอยู่ร่วมกันได้นะคือผมมองว่าตรงนี้มันน่าสนใจเพราะว่าเวลาเราพูดถึงโปรเจกต์Web 3 เนี่ยเกือบทุกโปรเจกต์เลยนะเขาจะพูดถึง Web 2 ในเชิงลบถูกไหมเขาจะไม่ค่อยพูดว่าเราจะมาช่วย Web 2 หรือเราจะมาทำให้ Web 2 ดีขึ้นเขาจะแบบส่วนใหญ่เขาจะเป็น narrative ประมาณว่าเราจะต้อง decentralize เพราะว่า Web 2 มัน decentralize แล้ว monetize โดยคนเดียวอะไรอย่างนี้เขาจะพูดถึง narrative นี้กันหมดแต่ว่าผมรู้สึกน่าสนใจเพราะว่าโปรเจกต์ Galaxy เนี่ยเป็นโปรเจกต์แรกแล้วกันที่เขาเห็นว่าเราจะทำหน้าที่เป็นแบบจุดศูนย์กลางเราจะไม่ disrupt แล้วเขาบอกคำว่า disrupt เนี่ยมันหา complete มันไม่เติมเต็มทุกส่วนนะเพราะว่าจริงๆสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ disrupt แต่ว่าจริงๆแล้วทางฝั่งของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาสร้างสิ่งใหม่มากกว่าซึ่ง
การที่เราจะสร้างสิ่งใหม่ที่เป็น Web3 เนี่ยก็คือเขาบอกมันก็ต้องเหมือนเป็นการแบบ deconstruct เหมือนแบบถอดองค์ประกอบบางอย่างของ Web2 ออกเพื่อทำให้มันดีขึ้นแล้วแบบมองว่ามันควรจะแบบอยู่ร่วมกันในลักษณะนี้มากกว่าว่ามันสุดท้ายมันจะไม่มี boundary ของ Web2 Web3 ละมันจะเป็นในเรื่องของแบบเว็บและอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวกันในลักษณะนี้นะครับซึ่งผมว่ามันเป็นแนวคิดที่น่าสนใจดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับในส่วนของตัวเบื้องต้นเนาะว่าโปรเจกต์ Galaxy คืออะไรเนาะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถามต่อว่าเวลาเราพูดถึงตัวโปรเจกต์ Galaxy เนี่ยเราก็จะพูดถึงตัว Digital Credential ถูกไหมเขาก็ไป issue NFT หรือทำอะไรเงี้ยแต่ว่าทีเนี้ยแบบมันน่าจะมีคนสงสัยว่าแบบเรื่องของ revenue stream พวกนี้มันมายังไงแล้วแบบมันวนกลับไปเข้าไปให้ holder ยังไงเนาะอันนี้ก็เหมือนมีคนถามมาบ้างเหมือนกันนะครับว่าแบบคนถือเหรียญเกาจะได้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวผมจะรวมเป็นคำถามนี้ไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ Okay, so let's move on to the next question, Darren. So when we talk about the NFT credential, right, that you're trying to build the data credential networks to make the project allows to index the user at ease by utilizing Project Galaxy NFTs, right? So this makes me wonder like where do the revenue streams of the projects come from and in terms like what will the token hold the Galaxy token holder receives even though the adoption usage of the Project Galaxy is increased. Can you like briefly explain about the revenue and what will be the benefit of the Galaxy token holders? Of course. So let me start by just saying the revenue side first, and we can move on to the Galaxy token. Yeah. So our business model is based on the NFT module fees. So as of now, although our platform is still in the beta version, in which that our partners don't actually have to pay fees to utilize our modules, but in the future, we will do that once we go fully permissionless, and users will be charged a fixed amount platform fees for each NFT claim on Project Galaxy platform. As of now, we are averaging 500,000 claims per month. So you can imagine just part of the revenue here, right? And also we would also require we will also encourage some of our partners to stake the DAO token for premium features for the application modules. So and this premium features such as OAT will only be available to partners who stakes 10,000 DAO tokens. Currently, Project Galaxy has 350 partners and is growing at a rate of 100% quarter to quarter, and I'm sorry, QOQ. And this gives a projection of around 28 million GAL stake in 1 year. And also we have more. Apart from the NFT modules that I've mentioned, there's different types of application modules fees as well. We're planning to launch other application modules such as the credential-based INO and also IDO. These modules are projected to have an additionally yearly revenue of 20 million within 1 year. And the revenue from on-chain credential data API calls and Oracle queries, developers will need to pay these query fees in order to access to the credential data on-chain and also off-chain. So for this part, we are projected to have a yearly revenue of 30 million USD. So these are our revenue side, and for the token part, there's three major utilities. Number one would be governance, in which that
GAO token holders can vote on Project Galaxy DAO's governance proposals. And number two, as mentioned just now, it would be used for fees and also staking, right? And number three would be curating the credentials, in which that curators are incentivized to stake GAO token to signal a credential data set's value. And the revenue stream will be split between the credential stakeholders pro rata. So basically what it means that if you stake the GAO token, to curate those data, you'll receive you'll have the opportunity to earn some money as well. So curator is like the data parties that help functioning the Galaxy Oracle query. Yes. I see. Yep, and also I would also like to add that the revenue generated from application modules, credential APIs, and also credential Oracle will be used to buy back GAO tokens from the secondary market. The estimated total revenue is approximately 100 million per year, and the staking mechanism will lead to locking up another 1% of the circulated token supply every month. I see. So wow, that's quite a lot, and this is actually like answer the question from our communities here, because I just have to say that congratulations for like the successful launch of all the Galaxy tokens. It's been like it's to the moon right away, and the market open, and I think like this is like the first question that comes to mind when it comes with like when they're deciding whether like to hold to like weekend or something. So I think that this is gonna like help them understand the goals and the projected revenue of the project much way better. So let me translate this into Thai and then like answer this, because like this is one of the most request question like regarding the utilities and the revenues. Yeah, so let me like translate this to Thai first. ครับก็อันนี้เนี่ยคือผมถามคำถามที่แบบทุกคนถามอยู่ที่สุดเลยนะก็คือแบบรายได้มาจากไหนล่ะแล้วแบบมันจะเพียงพอกับการเอามาแบบโฮโทเค็นโฮลเดอร์ไหมแล้วแบบมันจะมีแบบยูทิลิตี้อะไรบ้างครับตรงนี้เนี่ยทาง Darren เขาก็ตอบไว้ค่อนข้างครบถ้วนเนาะเสียงค่อนข้างกระตุกอันนี้เสียงผมป่ะครับที่กระตุกโอเคงั้นเดี๋ยวผมพูดต่อก่อนเนาะถ้าสมมติว่าแบบกระตุกหรือยังไงเดี๋ยวผมหาวิธีแก้ดูนะครับทางส่วนของรายได้นะครับโปรเจกต์เนี่ยเขาบอกว่าbusiness model หรือว่าไอตัวธุรกิจของเขาเนี่ยนะครับเขาจะเก็บนะครับมาจากค่าธรรมเนียมในการเคลมคือปัจจุบันเนี่ยมันมี NFT ในโปรเจกต์ที่ค่อนข้างเยอะนะครับและแพลตฟอร์มมันเบต้าอยู่แล้วเราจะเห็นว่าทุกครั้งที่เราเคลมตัว NFT ต่างๆที่อยู่บนโปรเจกต์ Galaxy เนี่ยครับเราจะไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเบต้าเนาะในอนาคตเนี่ยเขามีแผนนะครับที่จะเก็บค่าธรรมเนียมนะครับแล้วจากการเก็บค่าธรรมเนียมนะครับมันจะทำให้เขามีรายได้แต่ว่าคำถามคือค่าธรรมเนียมมันจะเยอะแค่ไหนนะเขาบอกว่าปัจจุบันนะครับต่อเดือนมีการเคลมอยู่ที่ประมาณ500,000 เคลมต่อเดือนนะครับก็ลองคิดดูง่ายๆนะว่าถ้าสมมติเขาเก็บแบบเคลมนึงผมไม่ชัวร์ว่าเขาจะเก็บเท่าไหร่แต่ว่าสมมติเขาcollectมาโอเวอร์เฮดเนี่ยแล้วแบบเก็บค่าฟรีเขาจะมีรายได้ขึ้นมาด้วยส่วนไหนอันนี้คือรายได้ส่วนหนึ่งส่วนที่2เนี่ยคือเขาจะ encourage ให้ทางพาร์ทเนอร์ของโปรเจกต์ Galaxy เนี่ยนะครับจะมาสเตกเหรียญแกลโทเค็นเนี่ย Galaxy Token เนี่ยเพื่อที่จะได้พรีเมียมฟีเจอร์ต่างๆนะครับตัวอย่างเช่นแบบมันก็มีฟีเจอร์หนึ่งที่เขาบอกว่าคุณจะต้องสเตก10,000 Galaxy Token นะครับเพื่อที่จะได้พรีเมียมฟีเจอร์นะครับตรงนี้เสียงที่กระตุกเป็นเสียงของผมหรือเปล่าหรือว่าเป็นเสียงของทางฝั่งของดารินพิมพ์บอกมาได้เนาะผมอ่านอยู่เรื่อยๆเสียงผมกระตุกเหรอโอเค
โอเคตอนนี้ดีขึ้นไหมครับดีขึ้นเนาะโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมต่อเลยก็คือตะเกียบมันจะมีในเรื่องของตัวค่าฟรีถูกไหมที่เราได้จากการเคลมแล้วก็จะมีเรื่องของการเสกทีเนี้ยมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เขาเล็งไว้นะครับก็คือในเรื่องของตัวเอ่อ IDO credential base นะครับก็คือเขาจะเอาไอตัว credential เนี่ยมาทำเป็น IDO ซึ่งตรงนี้ก็จะมี revenue มีรายได้เนี่ยที่ค่อนข้างสูงเช่นกันนะครับก็ตอนนี้ก็จะมี3อย่างแล้วนอกจากนี้เนี่ยเนื่องจาก NFT ไอตัว Project Galaxy เนี่ยเขาจะทำตัว credential network ถูกไหมหมายความว่าโปรเจกต์เนี่ยเขาสามารถดึงข้อมูลจาก Project Galaxy ได้นะครับการที่คนหรือเดฟเนี่ยเขาดึงข้อมูลจาก Project Galaxy เนี่ยครับมันทำให้อะไรมันทำให้เขาสามารถเก็บค่าธรรมเนียมจากการที่เรียกใช้เซอร์วิสตรงนี้ได้นะครับแล้วค่าธรรมเนียมเนี่ยก็จะเขาโปรเจกต์นะครับเขาก็ประเมินไว้ที่ว่ารายได้จากการยิง API เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ$13 ล้านต่อปีนะครับซึ่งมันเยอะมากนะครับแล้วถามว่าไอ้รายได้ที่มันเยอะขนาดนี้เนี่ยโปรเจกต์เอาไปทำอะไรนะครับก็มันไอตัวโทเค็น Galaxy Token เนี่ยมันมี use case อยู่3ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกเลยคือเรื่องของ governance ก็คือเรื่องของutility ในการโหวตทำ proposal ต่างๆทำ DAO อะไรอย่างเงี้ยของ Galaxy เองนะครับส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นช่วงในส่วนของแบบเก็บค่าธรรมเนียมนะครับนำมาใช้เพื่อจ่ายค่าธรรมเนียมได้นะครับอันนี้ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ incentive ให้คนเนี่ยก็จะเหมือนแบบกระตุ้นให้คนถือโทเค็นนะครับส่วนที่3เนี่ยคือเรื่องของการที่นำมาใช้ stake นะครับเพื่อ curate credential ตะกี้เนี่ยผมพูดถึงว่าตัว Project Galaxy เนี่ยคนสามารถดึงข้อมูลออกมาจากตัว on chain data ได้ถูกไหมแต่ว่าแต่คือใครเนี่ยจะเป็นคนดึงเขาเรียกว่าใครจะเป็นคนดึงตัวข้อมูลนะครับจาก on chain data ก็จะมีเป็น curate ที่เขาจะแบบมาช่วยให้แบบได้โอกาสในการแบบหาตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับจากในส่วนของระบบโดยที่คุณจะต้องมาสเตกกาวเป็น curator โดยที่แบบ curate ตัว credential ให้กับระบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็น use case หลักๆแล้วนอกจากนี้เนี่ยรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะถูกนำมาใช้เพื่อ buy back and burn ตัว GAL token นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าไอตัวรายได้ของ Galaxy เนี่ยมันมาจากหลายทางนะครับแล้วในขณะเดียวกันเราก็จะนำไอตัวส่วนของตัวรายได้เนี่ยไป buy back and burn แล้วตัวโทเค็นก็มี utility อีกนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ Galaxy token เนาะนะครับโอเค so Darren I have some question here it seems like some of our community say that my connection is sometimes disconnected do you like experience that problem when I'm speaking a little bit, but not that much though. It's just for one short second. Oh, I'm not sure if it's like because of Discord noise suppression or something. Okay, I think I'll try to monitor the microphone status. Great. So yeah, I just translate like the whole section about the token holders and the revenue. So let's move on to the next question about the Project Galaxy functionalities. So when you mention about the use case of the credential, right? Can like the project can use to index specific users using the credential process of the Project Galaxy function, right? Can you like provide some example where digital credential were used to solve like some specific problems? Mm-hmm. Yeah, of course. So there's two ways to upload a credential right now. Number one is through a CSV through an Excel form, which would only include the user's wallet addresses. Mm-hmm. And number two would be through APIs. So I would say that in that sense, if there won't be any data security concerns. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. So again, from the credential part, right? Let me give you a quick use case on this.
So back in February, February, February this year, right? Mid of February, we had a Solana campaign, and in Project Galaxy, we are chain agnostic. As of now, we support Ethereum, BNB chain, Arbitrum, Polygon, Phantom, Avalanche, and Solana. And although during that time, before the Solana campaign, most of our chains that we support were EVM compatible, but we've managed to launch a multi-chain fees to not only incentivize the Solana ecosystem to join in the campaign, but to reward eligible users on top of Ethereum, BNB, and also Polygon as well. During the campaign, we've asked our users to have their Phantom wallet linked to their respective Galaxy ID. And again, Galaxy ID is essentially our version of a universal username and decentralized ID for our users on the Web3 ecosystem. And it aims to make all on-chain credentials open and versatile. Overall, we helped grow the Solana ecosystem with over 33,400 new users joining the campaign, with each unique users trying an average of 5 protocols on top of Solana, and 4,026 of those users completed 10 or more tasks from different partners. And after the campaign, right, some of the partners, although their original task was more focused on social following, for example, Ancient 8 is part of the campaign as well. They actually use the credentials that they have received and provided some free whitelist spots to the to some of the wallet addresses. I see. So the core value of the credential is like, let's say I'm the project, right? And let's say I want to do some campaign. If I didn't use the project Galaxy, I need to manage everything on my own, including the condition, the address, the distribution, and it's like I need to manage all of the stuff that seems very complicated by myself. But if I use Project Galaxy, I can, like, let's say, gather just the address and then send it to upload it to the credential website, and we can, like, let's say we can reduce the process of, like, managing the wallets that are eligible of the condition that we want. So is this kind of like the core value of the credential that I don't need to concern about, like, looking out indexing for like specific user of like specific on-chain data journey or something? Yeah, I think there's two ways to look at this, right? So it always depends on the what type of the credential sets that the project itself is trying to collect, right? For example, for CoinGecko, we have a campaign with them as well. So in that sense, there's different tasks. For example, there's trader, there's diamond hands, yield farmer, loan officer. So I do think that what CoinGecko did was that they tried to educate their some of their Web2 users into they actually ran a campaign that actually encouraged some of their users to really go into the Web3 environment, and also to experience what it's like, right? And how they would like to utilize those credential data, I think is totally up to them, because every single organizations, they have different marketing agendas, they have different marketing KPIs, right? For example, in some of the DeFi projects, they only look at the TVL,
So perhaps this is something that they once they perhaps they can go on to Project Galaxy and also search for people who have stake for more than 500 USD, and they can based on that they can run a campaign just specifically to reward those type of users to come and join in their campaign, and they can encourage them to stake some of the tokens on top of their pools. So what I'm trying to say is that the potential is limitless, but again, Project Galaxy is just a tool and also a data network for people to utilize to achieve their goals. So yeah, in that sense, I do think that for us, our potential is quite limitless in a sense, but at the same time, it's also limited by the creativity and also how aggressive our partners are. Yeah, because like when so I kind of understand that this is like very useful in terms of like project partners. Like let's say if I'm the project, let's say I own some DeFi farming on Ethereum. The ability for me to be able to identify which user have done something on chain is very powerful, because like I can target these different the users with different journey to do some to have some different benefits and so on. So it's actually like helped me a lot in terms of like looking for specific users of specific on-chain data journey. But so when we think about like the retail holders like us, so the use case will be like it's gonna be like a bit different when we look in terms of like the project perspective, because if I look at the project I see in the view of like another Web3 projects, I know that this is like very valuable, but in terms of retails, I think sometimes people are having hard time catching of like what is the benefit of this thing. So I'm not sure if like this point is like fair to say, or I'm like missing something, because I think this concept is like I think it's pretty hard to grasp if you're like the retail investor or like retail traders in the market, right? Mm-hmm. Yeah, you're absolutely correct. Yeah, cool. Yeah, so let me like translate this section into Thai about like the use case and why some of the retailers might not understand or like the concept of the project I see, because like the goals here is to make the Web3 ecosystem stronger using the Web3 credentials and make the Web3 development faster using the project I see tools, right? Yeah, great. ครับก็คือตะกี้เนี่ยผมพูดถึงว่าตัว credential ของ Project Galaxy เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วตัวมัน use case อะไรไหมนะครับเราสามารถใช้งานยังไงได้บ้างคือเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยการที่โปรเจกต์เขาจะได้ credential เนี่ยมันก็มีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณก็ส่งเป็น Excel form หรือว่าแบบที่บอกว่า wallet address คืออย่างใครที่ใช้ Connect อย่างเงี้ยที่ไปโหวตเขาก็จะให้กรอก wallet ถูกไหมทาง Project Connect เขาให้เอา address เนี่ยไปส่งยื่นให้คนที่มีอยู่ใน list address เนี่ยก็สามารถไปมี NFT ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็น API นะครับแต่ว่าอันนั้นคือเรื่องของการสร้าง credential เนาะแต่ว่าในเรื่องของ use case เนี่ยมันก็ว่าแบบพอโปรเจกต์เนี่ยเขารู้แล้วว่า user เนี่ยมี NFT ชนิดนี้แล้วมันมีประโยชน์ยังไงคือต้องเข้าใจก่อนว่า use case หลักๆของ Project Galaxy อะครับมัน value เนี่ยมันไม่ได้สร้างให้กับ retail ซะส่วนใหญ่แต่ว่า value ของ Project Galaxy เนี่ยมันไปสร้างให้กับตัวโปรเจกต์ที่เขา partner ด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกในตอนแรกๆเนาะว่าpartner เวลาเขาเข้ามาทำเนี่ยนะครับเขาเนี่ยต้องการที่จะรู้ว่า user ของเขาเป็นยังไงในขณะเดียวกันเนี่ยในโลกของ Web3 เราต้องการที่จะ anonymize เราไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนเยอะเราไม่ต้องการหาคำถามเยอะเราใช้ on-chain data ทุกอย่างพอนะครับแต่คำถามคือเราจะใช้ประโยชน์จาก on-chain data ยังไงระบุยังไงว่าไอตัว user เนี่ยมีพื้นฐานการทำงานต่างๆอย่างนี้นะเคยไปจัดการในส่วนของตรงนี้คือถ้าเราคือ Project Galaxy เนี่ยจะช่วยทำให้โปรเจกต์เนี่ยสามารถระบุ user ต่างๆที่มี journey หรือว่าเส้นทางต่างข้อมูลต่างๆ on chain ที่ต่างกันได้อย่าง
ง่ายดายอย่างง่ายนะครับด้วยระบบของ credential ซึ่งแน่นอนว่าแบบตัว Project Galaxy เนี่ยก็เป็น chain agnostic กระตุกเรื่อยๆแต่ยังฟังเข้าใจได้ผมว่ามันเป็นที่ Discord แน่เลยก็ถ้ากระตุกเดี๋ยวผมขอโทษผมมีอัดไว้อยู่เดี๋ยวผมอัพขึ้น YouTube แล้วเดี๋ยวแบบนั้นน่าจะดีขึ้นเพราะว่าตัวที่อัดเนี่ยผมอัดผ่านไมค์ผมนะครับขอโทษทีก็คืออย่างนี้ผมพูดต่อก่อนว่าคือเขาบอก Project Galaxy เนี่ยมันเป็น chain agnostic มันเป็นProject Galaxy เป็น chain agnostic มันหมายความว่า Project Galaxy เนี่ยเชื่อมกับทั้ง BNB Ethereum Phantom AVAX Sol Polygon อะไรอย่างเงี้ยครับคือการที่เขาเชื่อมหลายเชนเนี่ยมันหมายความว่าไงมันหมายความว่าตัว Project Galaxy เนี่ยสามารถเชื่อมนะครับข้อมูลต่างๆจากหลายๆเชนเข้ามาผ่านเป็น ID ของ address เดียวได้ที่มันเป็น EVM compat นะครับปัจจุบันเขาบอกว่ามันก็มีแบบกรณีหนึ่งเหมือนกันที่ทาง Solana เนี่ยเขาก็ให้ user connect Phantom wallet เพื่อmintตัว NFT แล้วโปรเจกต์เนี่ยเขาก็บอกว่าใช้ไอ้คนที่ถือ NFT เนี่ยเพื่อได้รับในส่วนของไวลิสต่างๆอะไรเงี้ยคือมันสามารถช่วยฟิลเตอร์ช่วยโปรเจกต์คัดกรอง user ต่างๆอะไรเงี้ยให้ง่ายขึ้นไอ้ตัวโปรเจกต์ก็ไม่ต้องไอ้ส่วนของตัวโปรเจกต์เนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งแบบกังวลว่าตัว user ที่ควรจะได้ในส่วนเนี้ยมันมีใครบ้างอะไรเงี้ยคือโปรเจกต์ Galaxy จะช่วยทำตรงนี้หมดซึ่งมันลดงานของโปรเจกต์ไปได้เยอะนะครับตัว Project Galaxy เนี่ยมันเลยค่อนข้างมี value เพราะว่าคุณสามารถ store journey ต่างๆเข้ามาใน credential แล้วโปรเจกต์เนี่ยสามารถระบุคนที่มี journey ต่างๆตามที่เขาต้องการได้ง่ายๆเป็นเหมือนแบบ Google Search หา user อย่างนั้นเลยนะครับโอเค so let's move on to the next probably the last question but I think this is like we have 10 more minutes right Darren so I think this is probably the good time to fill out to spread out the form to our communities and once we close the AMAs I think maybe we should close the form to make it fair for everyone who attend these AMAs to earn the OAT is it sound great to you? Yep, Yeah. absolutely. Great. So let me share this URL and yes this so this is so let me share your form ครับก็อันนี้เนี่ยจะเป็นฟอร์มนะครับผมส่งมาในห้อง AMA meeting นะครับใครที่เข้ามา AMA นะครับให้กรอกฟอร์มนี้เนาะแล้วก็เขาซึ่งในฟอร์มเนี่ยมันก็จะมีให้กรอกอีเมล Ethereum address แล้วก็ Discord handle นะครับเพื่อยืนยันว่าคุณเนี่ยได้เข้ามาจอยฟัง AMA นี้จริงๆแล้วเขาจะมีแจก OAT ให้นะครับซึ่ง OAT เนี่ยก็เป็นเหมือน credential อันหนึ่งที่ยืนยันว่าคุณเนี่ยเข้ามาฟังใน Discord นี้นะครับเดี๋ยวฟอร์มเนี่ยจะปิดหลังจากที่ AMA จบไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับก็ใครที่ฟังอยู่รีบกรอกนะครับโอเค great so let's move on to the last question before we wrap up everything because it's probably have around 10 minutes Yeah, sure thing. left. Okay, so the last question here is that when we talk about digital credentials, right? The digital credentials, the concept is like it's kind of like the certificates, right? Of like when we say in Web 2, we have like LinkedIn where we can store our profile and our like certificates of like let's say I've learned something, I've done something, I can put it on my LinkedIn. So is it fair to compare Project Galaxy credentials as the like Web 2 LinkedIn for certificate? Is it kind of like similar or different in some way or another? Yeah, I would say that part of our vision is to be the Web3 LinkedIn as well. So to give out a simple explanation about credentials, credentials are records of activities, reputations, and also accomplishments that makes up your digital identity, right? So I would say that, of course, with through our Galaxy ID, what we are seriously trying to build up is to essentially is your Web3 profile. So I do think that in the future, especially when people are so excited to either to build their own
projects or even offer help to a project, right? If you're a community manager, the number one thing that we look at is how engaged you are towards the community, or how long have you been in the Web3 world, right? Mm-hmm. So, for example, if you have attended enough AMAs, you do understand how AMA works, right? Mm-hmm. Instead of telling them, you can actually just show them what we imagine in Project Galaxy. You can just show them that, hey, this is my Galaxy ID, and yeah, you see, I've attended this source of events. So so basically, I have a basic understanding of how things should work. Mm-hmm. Of course, it's just a supportive tool in a sense, but again, I would say that, for example, another campaign that we ran, I think it's an interesting one. It's called the Shadowy Supercoder. Shadowy? So yes, Shadowy. SHADOWY Supercoder. Uh-huh. So this is an interesting one because what we did is that we actually asked for the help of a friend of ours, Bentek. He helped us to scrape up some the list of addresses of the Ethereum developers. So So what we did during that time is that we partnered with Tenderly, Alchemy, Polygon, Gitcoin, Anchor, Persig, Taurus, QuickNote, CurveGate, and also One Key to offer the Shadowy Supercoder NFT pack to over 100,000 eligible blockchain developers, right? So throughout our data mining in a sense, we have collected 110,294 Ethereum addresses who deployed at least one contract on the Ethereum mainnet before the 1st of August 2021, and also deployed contracts that had at least two different addresses interacted with it. So these addresses are then ranked into two tiers, in which that tier one shadowy supercoders are those that serve equal or more than 500 unique addresses, and contracts had at least one transaction in 2021. And tier two shadowy coders are those who have served less than 500 unique addresses, and those who have served more than 500 unique addresses but have no transactions since 2021. So imagine having this credential. What it means that you're a capable smart contract developer. You don't have to show them your codes. Of course, eventually you do have to show it to them, but instead of just introducing to give a self-introduction and also to talk about your past experiences, you can just show him this. Hey, I have this credential. This is verified by Project Galaxy. This is interesting. So this reminds me of something like, let's say when you're the certificate issuers, they're gonna do like some tests to verify that you're good at something, right? But sometimes you can actually verify that you're good at something through your on-chain data.
which is Yes, something yes. that Project Galaxy is trying to do, because the credentials can tell you exactly what have you done and issue the specific credential, which can somehow act like a certificate as well, right? Yes, exactly. So the credential is not always certificates, but it can be certificates. It can be more than certificates, as you say. The possibility is limitless, but it depends on what will be like the users' adoption of the credential themselves, right? Yeah, I mean, like, again, credentials are just, I think they are just records, right? Records of activities, records of reputation, and also accomplishment, right? Mm-hmm. So, I mean, even for Facebook, when they index your relationship status, going from single to in a relationship and then going back to single, this for them are all credentials. Especially so I did think that for credentials, right, I think sometimes it has to be updated, of course. So we have to work with our partners, to, I think, to launch different types of more and more campaigns to update it, right? And yeah, so I do think that, yes, from our standpoint, I hope that through our hard work, we can provide the best product within the market, and also a product that can deliver values to not just the project itself, but also to the users. I see. So that's a like a great concept. Let me like translate this to Thai before we wrap up and we conclude this AMAs. So you can close the form, because like it actually like 10 minutes past now. โอเคครับก็คือตะกี้เนี่ยผมถามว่าเวลาเราพูดถึง credential นะเวลาเราพูดถึง credential กับตัว Project Galaxy เนี่ยว่ามันเก็บข้อมูล on chain data แล้วมันคอยระบุนะครับว่าเราทำอะไรคำถามคือตัว credential เนี่ยมันจะเหมือนกับ Web 2 certificate ไหมอย่างเวลาเราสมัครงานอะไรเงี้ยเราสมัครงานในปัจจุบันเราใช้อะไรเราใช้ LinkedIn ถูกไหม LinkedIn เราก็มีอะไรเราก็มี certificate ผมก็ถามว่าแล้วไอ้ตัว certificate ของ LinkedIn กับ credential บน Galaxy เนี่ยมันถ้าผมบอกว่ามันเหมือนกันมันจะดูแฟร์ไหมคือจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า credential สามารถใช้เป็น certificate ได้และสามารถเป็นได้มากกว่านั้นนะครับตัวอย่างของการที่ credential เป็น certificate คืออะไรนะครับทาง Darren เนี่ยเขายกตัวอย่างครั้งหนึ่งมาคือเขาบอกว่าตัว Project Galaxy เองเนี่ยเคยไปร่วมกับงานอีเวนต์หนึ่งแคมเปญหนึ่งชื่อว่าShadowy Super Coder นะครับเป็นงานเขียนโค้ดนี่แหละที่น่าสนใจงานหนึ่งนะครับแต่ว่าคือยังไงนะครับคือเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าทุกการกระทำของเราเนี่ยเป็นโปรไฟล์ให้เราได้เป็น credential ให้เราได้เป็นrecords หมายถึงว่าแบบสามารถจดบันทึกเป็นข้อมูลให้กับเราได้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยในลักษณะของการ record เนี่ยนะฮะมันมีประโยชน์ยังไงนะครับคือตัวอย่างเช่นไอตอน Shadowy Super Coder เนี่ยเขาบอกว่าเวลาเราจะ index ว่าใครที่เป็น dev บน blockchain จริงๆเราสามารถระบุได้ไหมว่าคนนี้เป็น dev เพียงแค่เราดู on chain data เท่านั้นนะครับโจทย์อันนี้คือโจทย์นะครับซึ่งเราสามารถทำได้นะครับทำได้ยังไงก็คือคุณก็แค่อาจจะตั้ง condition ว่าถ้าคุณเคย deploy smart contract นะครับแล้วใน smart contract นั้นเนี่ยมีมากกว่า500 unique address ที่มัน interact กับ contact เราแล้วก็อาจจะระบุได้ว่าไอคนที่ deploy contact เนี่ยมันเป็น dev ที่มัน legit จริงๆไม่ใช่ dev ที่มันแบบลองปล่อย contact มั่วๆโยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับคือที่ผมจะสื่อคือข้อมูลบน on chain เนี่ยมันสามารถนำมาระบุเพื่อสร้างโปรไฟล์ให้กับเราได้โดยที่ไม่ต้องบอกได้ซ้ำว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรมาจากไหนนะครับแต่มันสามารถบอกได้ว่าเรามีแบ็กกราวด์ยังไงซึ่ง Project Galaxy เนี่ยจะทำในสิ่งนั้นนะครับคือถ้าสมมติว่าเราบอกว่าสมมติทุกคนมาดู wallet ผมอย่างเงี้ยจะรู้ได้ไงว่าผมเนี่ยควอลิฟายในการทำอะไรมันก็พอจะบอกได้สมมติว่าผมเคย deploy smart contract คือทุกอย่างเนี่ยมันมีบอกหมดใน journey ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเอาข้อมูลต่างๆ on chain เนี่ยมาเล่าเรื่องยังไงว่าคุณเป็นอะไรนะครับซึ่ง Project Galaxy จะทำหน้าที่ในส่วนนั้นคือมันอาจจะดูเป็น use case ที่แบบ
ฟังแล้วดูงงๆว่าเฮ้ยในฐานะยูเซอร์เรามันมีประโยชน์ยังไงล่ะนะครับคำตอบคือในยูเซอร์อย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าเรามองในมุมมองของดีเทลอ่ะมันไม่มีประโยชน์ขนาดนั้นหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นแค่โปรไฟล์ให้กับเรานะเราก็มีเท่ๆแต่ว่าถ้าเรามองในมุมมองของโปรเจกต์อ่ะสมมติคุณบอกว่าคุณไปเปิดโปรเจกต์Web3อ่ะแล้วคุณอยากรู้ว่าคุณอยากจะไปหา user target กลุ่มหนึ่งที่เขามีคาแรคเตอร์ประมาณนี้1 2 3 4คุณจะหา user นั้นมาจากไหนล่ะปัญหาคือถ้าคุณพยายามไปไล่หามันก็จะเป็นวิธีทั่วไปแต่ว่าโปรเจกต์แอซี่บอกว่าถ้าคุณใช้ credential ของเราสามารถ offer ให้เลยว่าคุณอยากได้คนแบบไหนเราเคยไปนั่งเก็บจัดเก็บ credential ของคนประเภทนี้มาไหมก็สามารถไปดึงมาได้เลยอะไรในลักษณะนั้นนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของตัวโปรเจกต์แอซี่กับเรื่องของตัวอย่างของShadowy Super Coder เนาะโอเคครับก็ในนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผม wrap up เลยแล้วกันนะครับโอเค so thanks Darren for joining on this session here this is like very interesting talks about Project Galaxy I've learned a lot actually and I hope everyone here that joining us this session also learn a lot about Project Galaxy as well Yeah, pleasure is mine. Yeah, I do like thanks a lot because like there's a lot of Thai communities that have been like hunting for the NFT credentials and with like the recent teaching it actually like earn a lot so we actually like do all the project I see some fortune as well so yeah congratulations for your like successful project launch it's been like thrilling for you to have like a lot of good feedbacks here about the projects as well I mean it's I would say it's a very crazy I would say it was a very crazy experience for me as well so yes, thank you guys so much and sure. also because I do see a lot of fake sites of Project Galaxies just popping up so also like to remind the community members to if you don't mind you guys please do follow us on our socials you can find them on CoinMarketCap and I think in a sense where we will always update you guys if we are listed on any exchanges and we also have disclosed our contract addresses as well on top of our Discord so stay safe and don't get scammed yeah this is like the very important one because scams in Project Galaxy is very I mean in the Web3 so sorry scams in any project is very scary especially if you're like new to cryptos the first time I've joined in crypto space and scams DM me I'm a little bit like frightened but yeah I'll make sure this message was sent to our committee as well ครับก็คือทางกับดารินเนี่ยเขาบอกนะครับว่าแบบคือเขาบอกว่าขอบยินดีด้วยนะครับกับช่วงของการแบบ TGE ที่แบบประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็บอกมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแต่ว่าอยากให้ทุกคนนะครับระวังเรื่องของตัวไอ้สแกมนิดนึงนะครับเพราะสแกมมีเยอะมากนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าแบบคือถ้าสมมติว่าใครที่แบบตามโปรเจกต์ก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันมีแบบสแกมเยอะจริงๆโดยเฉพาะแบบในพวกโปรเจกต์ Web3 เนี่ยเราจะเห็นสแกมกันเยอะมากเนาะแบบ DM มาบอกว่าคุณต้องไป connect wallet อะไรอย่างนี้นะครับถ้าไม่ใช่ทีมงานบอกว่าเขาจะ DM คือทีมงานไม่มีทาง DM ไปก่อนโดยที่ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับอันนี้ก็ย้ำนิดนึงและถ้าเขา DM มาเรื่อง listing เนี่ยสแกมประมาณแบบ 100% นะครับก็อันนี้ก็ฝากเตือนนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามโปรเจกต์ Galaxy ยังไม่ได้ติดตามโปรเจกต์ Galaxy เนี่ยก็สามารถเข้ามานะครับผมแปะไว้ใน AMA Meeting แล้วนะครับพวกข้อมูลต่างๆในการติดตามนะครับก็ so thanks a lot Darren for joining us here this session we've been very excited to have you here before we go is there anything you want to say to our beloved Thai communities here Darren ไปแล้วโอเคแป๊บนึงนะเขายังอยู่หรือเปล่านะโอเคครับก็ผมไม่ชัวร์เขาหลุดไหมโอเคไม่เป็นไรก็
ผมถามเขาไม่ทันนะครับก็ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอแรป AMA นี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาจอยเซสชันนี้เนาะสำหรับฟอร์มก็อย่าลืมไปกรอกกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กรอกโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาจอยเซสชัน AMA วันนี้เนาะวันนี้เสียงผมอาจจะกระตุกบ้างขอโทษทีแต่เดี๋ยวผมมีอัดไว้บ้างแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอามาเช็คคุณภาพอีกทีว่าถ้าสมมติไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวผมจะเอาอัพมาลง YouTube ให้ในภายหลังเนาะสำหรับใครที่แบบมาไม่ทันนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาจอยเซสชันนี้ครับขอบคุณทุกคนครับ